Гьелъ Аллагьас инсанасда жанир гӀемерал хазаинал лъун руго. Инсанасда кӀулеб гьечӀо жиндир бечелъиялдасан пайда босизе, Аллагьас жиндие кьураб. Гъосие бокьун буго дунявияб рахъа жо бечедав вукӀине. Гьел кинавниги чиясул берал рукӀула речӀчӀун хирияб машинаде, хирияб мина-ватаналде, хъулухъалде. Гъосие дунявияб рахъалъ бечедав вукӀизе къваран, амма Аллагьас жив хазаиназул цӀурав гьавун вукӀигун цадахъ анваразул, гъосие гъоба рахъ бокьун гьечӀо, бокьун букӀаран гъос гъо тӀалаб гьабила. Гурищха? Бокьун гъос гъо тӀалаб гьабулеб гьечӀо гъосухъ. Неца тӀоцебесеб къоялъ нахъа гьаб Хасавюрт батаниде бичӀчӀуларищ гьар? МагӀданул гӀулама инги абулин ала, кинавго чияс керенги бухулин аниб, ункъо-щуго нуха батӀияхъа как ахӀиги букӀулин аниб, рогьалил какде я салафиял рачӀуларин, я суфиял рачӀуларин. Дие азул дагӀба щейин къварагӀун бугеб? Дие щей къварагӀун бугеб гьеб жух? Дир на чорт гьеб къварагӀун бугеб. Аварагас абун буго, рогьалил какде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, вахъунгутӀи, бугули какде вачӀунгутӀиги мунафикълъиялъул гӀаламат гьасан бугин. Гурищха? Мунафикълъиялъул гӀаламат, жакъа нилъ мунафикълъиялъул бицулев вукӀул. Мунафикълъиялъулха. Гьел мунафикъзаби чӀвалел рукӀараани, гьанив чӀагояв чи хутӀуларо. БичӀчӀана щведа? ЧӀагояв чи хутӀуларо. Мунафикълъиялъул гӀаламатал руго гьел кинаниги гӀаламатал дилъги руго, киназулъги руго. Гьелъ гьав жив-живасда цогидав вихьичӀого жив-жив вихьулеванани, жив-живас жинда-жинда хӀалтӀиги гьавулеванани, гьеб махалъ кинабго нухда ккулан. Патал ХӀажияв абун вукӀана гӀалимчи ЧӀикӀаса. ЧӀикӀаса гӀалимчи. Гъос ахиралда бусарав СагӀид-афандиясухъа тӀарикъат, къуддиса сирругьу. Гъос гӀелму цӀаларав кӀиявго гӀалимчи Якъуб ХӀажияс тӀарикъат бусичӀеб буго. Патал ХӀажияс тӀарикъат бусараб буго. Патал ХӀажияс ИхӀя цӀаличӀеб буго кӀудисе, къуйсури СагӀид-афандияс гьеб цӀалулеб тӀехь гурин абун. Якъуб ХӀажияс цӀалараб буго. СагӀид-афандияс абулан, къуддиса сирругьу, нижер дарс цӀалулаго, гьадин гьакаби рухуланила гъос, гьабги цӀаличӀо хун вукӀаран гӀадада хун вукӀун вугин абун. Гьабги цӀаличӀо гӀадада хун вукӀун вугин абун. Патал ХӀажияс ахирала тӀарикъат бусулеб щибил абураб. ХвезегӀан цеве, жиницани хадир вас, духъа гьеб цебего бусизе кколебан, гьал муридзабазул кӀалал гурел анани. Жакъа ругел кӀалал досда рихьун букӀаран, щибилан дос абилан букӀараб. Кинал муридзаби рукӀулел гьаниса цо къукъа, дубаса цо къукъа, цоцаде рикӀкӀулареб, чӀегӀераб, хъахӀаб жо букӀуларо, гӀурмуялъ дир гӀурмузда рагӀичӀеб. Кинаб Аллагь лъай букӀулеб гьеб бакӀалда, гьеб бардакалда жан букӀулебила? Кинаб букӀулеб? Кинасго дагӀбаги балеб, цинги Аллагь вукьиялде, авараг вукьиялде, лъикӀал чи рукьиялде. Гьебго жуха салафияздаги суфияздаги гьоркьоб букӀараб цо къуялъ. Цо къуялъха. Гьеб кинабго ккола, вацал, жакъасеб къуялъ нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жо. ТӀад хӀалтӀизе кколеб жо. ГьечӀунани, нилъ хутӀула я тӀарикъат гуруго, я дин гуруго. Турциялда бугеб жо нилъер лъугьиниги лъугьула, гӀусманиназул давла биххана. Дозул давлаялда биххулеб къуялъ щив вукӀарав? Жакъа ругел устарзабаса миллион нухалъ даража тӀадегӀанал чи рукӀана дурахъ. Жакъа ругел устарзаби дозул рагӀатлъунги чи рукӀуларилха. Щивав кколев? АхӀмад Зияуддин Кумашханави. Гьединго ГӀумар Зияуддин, АхӀмад Зияуддин Кумашханавиясул муридзабазе ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс таважжугь гьабулароанила, досул адаб тараб жо ккезе гурин абун. Дов хун хадубгун гьабизеги гьабичӀила. Гури, дов хун хадубгун гьабизеги гьабичӀилан хъвадулев вуго тӀухьдузда жанив. Дагъистаналда дос таважжугь гьабурал чи рукӀиялъ. Гьел гӀусманизул давлаги биххун, сунцеракъа дие цо туркас бицараб киниги, 20 процент гурони как балел чи гьечӀила Турциялда жани, гӀемерисеб молодёжьги атеизмияле ине вугилан мун, гьаб куцалъ гьваби гӀадина нилъ ругунани, нилъ кире ине ругелха. Нилъеца цинги бежа, белъула, мавлид муцӀалъ ахӀула, тула, ракӀа рахараб ялъ нилъер Дагъистан эххе тулар. Доб лъугӀиялдалъун концерт лъугӀулеб гӀадинан лъугӀулеб асаразги. Доб асар загьирлъизе ккола мавлид муцӀаласа хадуб мили-миллион чи вакӀарулев вукӀараб рогьалил каказда. Довго анлъу чиги вачӀун, тӀубараб муцӀалъ ахӀдее щиб кьезе бугеб? Кьезе бугебищ холха? Дун бищун хӀинкъулеб жо буго, ГӀумар Зияуддинги, АхӀмад Зияуддин Кумаш-Ханавиги, жанив вукӀар ГӀусман Юнат биххараб киниги, метерисейисала нилъги додин риххизеги риххун, БадигӀуззаманица абураб жо нилъее ккезе гурин, ГӀусман Юнал къинал ругин, атеизмаялъе Европаялдасан бакъ баккизе бугин абун, Дагъистан атеизмаялъги къинлъун, гӀурус ракьаласа гӀебеде дозиего къимат букӀине диналъулин абун. Дун вуго гьелда хӀинкъулеб жо. Амма нилъ цӀунарал руго, нилъ цӀакъал чи руго, нилъ адинал, нилъ додинал, Махачкалда централе жанив ва букьарав имам МихӀбарала жанив кӀусун чӀечӀого, яги гъура руги прокуратураялде, гъура ругищине делабазухъ балагьизе, унго гьаб чуриги чурпаги иш Дагъистаналда бугебилан ккараб хӀал буго. ЧӀеншуда, васас эмен чӀван, исуца вас чӀван, гьаб чӀван, доб чӀван, ас гӀарац бахъун, досда бахъун. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, нилъ дагӀбадизе, къацандизе нилъе заманищ бугеб? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха, давгӀаги разумный гӀакълу бугев чиясех. Амма 400, 500 бакӀалде бахула комментария дагӀбадиялъул. Гьеб бакӀалда гьоркьоб нур щиб букӀулеб? Я, кинаб тӀарикъат букӀулеб гьеб бакӀалда жан? О каком тарикате может быть речь? Киналго устарзабаз хъвадулев: «Ла тужадилу, ла тужадилу, ла тужадилу», нуж гьабуге, нуж хахьандуге, нуж къацандуге. ХӀасан устарас Мункирасухъе хъвараб жугицин жинца битӀичӀин абидал Сайфулла къадияс хъвадулеб бу, питнаялдаса хӀинкъун абун гъос хъвайтал битӀичӀин, ахӀсанта битӀун гьабунила дуца. АхӀсант. Мунила гъозда хьамунани, гъол дураздаги хьамулел. Къуръаналъул аятги цӀалун нуж хъанчил агьлуялде хьамугейила, нуж дол хъанчазде хьамунани, дол Аллагьасдеги аварагасдеги хьамулин абун. Бугури, щай абулареб, жив-живасда жаниб гьечӀин абуниги напс буго кьараяб. Доб кьаралъи лъала доб хъулухъала щвеги щунгутӀиялъги бицула доб кьаралъиги кьаралъунгутӀиги. Доб хъулухъалда вугониги гьечӀониги цо куцалъ вукӀула напс гьечӀев чи. Абу Гьурайрат гьадинан жив валилъун тараб заманалъ мугъзада гьирги баччун ине вукӀаро. Гурищха, нужерго амирасе нух кьелиги абун. Яги Салману Фариси гӀадинан Мадайналда вукӀарав жив валилъун, Мадайналда машкиталда цӀа ккедал къватӀиве кӀанцӀарав жив. Жиндирго тӀад ретӀулеб чухъаги босун, щибго жо досул бетӀергьанаб букӀичӀого Аллагьас гьадин хвасар гьарулел тӀадал чийин абун. Нилъ кире кӀанцӀилел? Мухъ бизнесалъулги туни? Кире нилъ кӀанцӀилех? КӀанцӀи бакӀ гьечӀеблъидалха. КӀанцӀи бакӀ гьечӀелъ. Гьел гьал анварал салафияздаги ккезе бегьуларо Къуръан хӀадисин абун, Къуръан хӀадисго лъаларел чагӀазда, суфияздаги ккезе бегьуларо, цохӀо ччун вахъизе устарасухъе вачӀунел гӀажан цо нух абун, жиндида аде бакъ гӀадин гъол чвахулелин абун. Чвахулелин абун. Дов устарасул таважжугьалъ асар гьабула тӀухьдузда хъвараб жал гуккизеги бегьуларо, ще лахӀчӀараб махги бусун гъове араб махалъ, лъагӀалица гъуваде чвахдезеги чвахдун, устарасда цебе ккунилиган гъураб нурал кӀанцӀизе рес бугеби? Я. Гъо муридасулги истигӀдад абулеб жо букӀизе ккола, къачӀай жиндаго гьад хӀалтӀи гьабе. Тухтерас дару кьулеб бу, ас гӀаксала хвезабулеб бу. Тухтерас дару кьулеб бу, ас гӀаксала хвезабулеб бу. Гъоб даруя щиб пайда кьезе бугеб, бугебиле? Я. Жакъа бугеб проблема гьеб умматалъулха. Умматалъул бугеб проблема гьеб буго. Жакъа тушманлъи гьабизе гӀемер чи ру жакъа. Бусурбаби инжит гьарулел руго, бусурбаби хӀакъир гьарулел, бусурбаби чӀвалел руго, бусурбаби хъулел руго. Цоцалъги рекъон дозие дугӀа гьабицин лъикӀачӀищ нилъе? Вагъулев кӀиго мурид, цо росулъ кӀиявго хъатмуялиги вачӀулев вуго. Гурищха? Дида лъала кӀиго мурид вагъарав цо росулъ, кӀиявго хъатмуялдеги вукӀулев вагъизеги вагъун. Ав аб церахъ зайщан, ав дов церахъ зайщан, ав хъатмуял щиб пайда букӀизе бугеха? Я. Щиб пайдари букӀизе бугеха? Аллагьас битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги, вацалха. БичӀчӀани жодоего лъикӀха. Дир вазифа буго насихӀат кье. Гурищха? НасихӀат кье. Аллагьас аварагасул хӀакъалъулъ абураб киниги, цинги ха мун гъозда хӀал гьабизе витӀарав гьечӀин абун. «Ва ласта гӀалайгьим бимусайтӀир». Гъосда гурищха, хӀалабизе витӀарав гьечӀин абуха. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, хутӀараб тӀасияб дарсда цӀализе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.